aí. Moga sinul boas, o simbosti, ja kefirit. Ei osanud arvatagi, et te nii vara kohale jõuate. Aga oodake veel natuke, ainult natukene. Ärge muretsege, kohe panen ostud kööki külmkappi ja korras. Hallo! On siin keegi? Tss, tasa, vaatame, mis toimub. Yeah.
no, una roda da. Un momento! Mica isto, va! Mica, basta! Se non è mai giusto, non devi sbagliare, Murbenet! Sì, voi era sulla va! Era sulla va! Ja! Terve! Sur e lo sve! Se stiamo a Romalore! O le cui Romalore! Devo andare se non spaghetti da prunici! Ina con cioccolati vedi! Aba, e qua si stonu e non spaghetti da sa! Ibea, qui te va, vai che se cartellessi ma lex, niente ma era sulla va! E te va solo di sur! Lì un veli alla sema! Vega pur, Bluco, vega pur! Aba, mi scelan! Sur, vai che, un barbonè, ni ilos! Oh, se! Se ole ma il svere su, rasi! Se ole ma prae calde! Se ole ma meia lo uppus! Se ole ma vera vana calde! Se calde, se su sin lau e li passis! Qui mino alle smacca non li trasse su in di ma! Gül se ole ambo! Io che stai io in bonnaghe ma! Let hope da set ostra che set se le calde cu curva! E dove ma caffè il pianuca! Nuca? Ja! Nuca! Nema, ole ma ga veka vanad. Nema, ole ma sinna oma seis, mis juba terve nädala. Terve nädala? Oh, isi. Siis nad on kõik jube vanad. On ja! Aga mis kants see on? Isegi kaas on irvad keel. Kuna mekko! Mitte katsuma! See ole ma tondi ilus! Hirmus koht! Rai! Tomatis! Sa oleme neist paksud! Ilma peata surnud kalasi! Ja nemad seal lebama nagu vere sees! Täitsa punased olema! Ja vahel nemad öösel pulguma ja kummitama! Nii hirmus vaadata! Noor harja keefir! Ja siin joone koos! Lubama mulle, et nemad mitte kunagi selle Rai! Tomatis liige ei lähe! Muidu ilma peata kalad! Neile halva tegema! Ei ole tarvis minu pärast muretseda. Ega ma meni piim ei ole. Kod need piimad on tõelised arkpüksid. Nad kartsid kogu aeg, et nad lähevad hapuks. Kahkasin, mida karta. Mina olen ju kogu aeg hapu olnud. Ja ma ei karta surnud kaalasid ka. Ma panen kaane kinni. Ei! Mitte panema! Kas sinna mitte aru saama? Ilma peata kaalad! Sulle halva tegema! Mina mitte saama vaadata! Ei ole tarvis minu pärast muretseda. Korras! Mina olema üle nii higine! Küll noor härra keppib olema vappe! Ja tema olema vappe nagu suupiigul! See suupiigul ka mitte midagi kardma! Tema iga võrk, kui ma suupi sisse sukelduma. Aga mida need ilmad teate kaevad? See on tondi majas tegema. Kas nemad mängivad oma seljaludega gitarre, nagu meile räägitava? Kas on see tõsi? Ei mänginud nad midagi. Lesisid niisama tomati kastme sees. Aga teate mis? Poes oli hoopis hulle masin. Selline suur, helendav ja kuum kast, mille sees tiirlesid ilma peata kanad! Mamma mia! See on ju põrgu! Aga karta polnud neid ikkagi mõtet. Mina ei karta kedagi. Näe, vanamees! Siin su võts on! Pane rehe! Mamma mia! Kas sina arva, et mina mingit sirkuse tule olema? Et kuule, suppi ei poiti taha pähe panna! Sina tõmme sellele panem ise pähe! Siis mina sinu näku ei pea nägema! Öelnud kohe, et kindaid ka tahad. Ma oleksin need sulle toonud. Nüüd pean edasi tagasi heigeldama. Sa on vana toitnud. Mamma mia, miks sina mitte aru saama, et minul ei ole ma küll? Püha vastu. Oppi, oppi. Oppi, aidake mind, tojagi taga. Istuge siia maha, Prelli. Milles asi? Asi on selles, et see paperi lipatas, ta siit prühmitastist jalga.
ole nii kole. Sinu tahtmist ei küsi keegi. Sinu koht on minu mures ja ma viin su sinna tagasi. Aga kui preili tõesti ei soovi, siis sina ei saa teda ka kuhugi viia. Nüüd sina veel oled. Mina olen keegi. Ja mis sul selle paperilipaga kasse? Tema koht on prügikassis, mitte tuulide. Mina olen kuningas Tarzan esimene ja nõuan, et ta jala maikus juba Aafrikasse tagasi tuleks. Missugusesse Aafrikasse ja mis Tarzan sa oled? Sa oled tavaline pruunide laikudega banaanikool. Ta nimetab prügikasti Aafrikaks ja ennast Aafrika kuningaks. Mingisuguseks Tarzaniks. Ja mina pean olema seal Aafrikas mingi hõbedane papa või. Aga ma ei taha. Ma ei taha seal prügikastis. Aafrikas. No hea küll, Aafrikas. Seal on nii pime, kitsas ning haised koledasti. Aafrikas ongi pime ja kitsas ning lõpnab ninasarikute ja gorillade. Mina tean, sest mina olen Aafrikas elanud ja banaanid otsas rippunud. Siis, kui ma olen noor ja roheline banaan oli. Ja nüüd, kui ma prügikassi sattusin, tegin ka sinna Aafrika ja hakkasin ise selle kuningaks. Kuule, paber tükk! Aafrika kuningas nõuab, et sa jala haikus tema Aafrikasse tagasi tuleksid. Ei tule! Kuulsin, ta ei tule! Mine ise ja ela oma Aafrikas, aga ära teisi sunni! Sina, keegi, oled mis siin uus? Sina ei tea, et igasugused paberitükid peavad olema Aafrikas, see tähendab prügikastis, aga mitte tooli peal. Ütle talle seda makaroni kott. Oo jaa, nii saa olema! See tähendab põhimõtteliselt! Mis kord juba prügikaste on visatud, siis saad välja mitte tohtima tulla! Kuulsid, kuidas kord on, las ma nüüd võtan selle paberitipaka enne kaasa. Mind sinu kord ei huvita. Mina ka ei tahaks olla sellises kohas, kus sinusugused ringikondavad ja kuningad mängivad. Mine ise eel oma Aafrikas, aga ära teisi sunni. Mina kaitsen teda. Oo, siia tegi on kangelane. Me veel vaatame seda asja. Vaatame. Ta hakkab kõrda. Mina sinuga kaklema ei hakka. Selle tarvis on meil Aafrikas ninasarikud ja gorillad. Oota, oota, kui ma veel tagasi tulete, mitte üksi, mitte keegi ei pääs Aafrika kuninga käes, mitte kunagi. Oh, häda, täsid on nüüd kõik prügikasti minu kallale. Mina ei karda kedagi. Aga sa ei tea, milline jube rahvas seal elab. Kuledad kondid, keda seal ta kutsub lõvideks. Ja hangulised konservikadid, keda seal kutsutakse krokodillideks. Ning armuli suukupelmeeni karvid, keda seal kutsutakse jõehogudeks. Ja kes võivad üks kõikele alla kutistada. Nüüd viivad mu tagasi kindel see. Ei viinud midagi. Mina olen ju koos sinuga. Ja makaronid. Tšau! Ja pool kilo vorsti. Tere! Minul on pekitükid sees. Poes mu kõrval oli juustulett. Vaat, seal elasid ka seltskond. Vastik meenutadage. Kas siin joorkorst? Mitte sallina juuste? Kas neid saad siis sallida? Need on ju kole isegi vaadata. Need on augud sees. Haisevad ja mõni on koguni hallitanud. See on ju jälk. Ningu ja peskõnd ometi. Aga ei. Nad on meil tähtsad pealegi. Igasugused peened prantsuse nimed on need ja puha. Mõelge, ühe nimi oli president, aga ise haises nagu nõudepesu kalts ja üle valge hallitusega kaelud. Ma vihkan juuste. Kuule, Mors, sa hakkad teemast kõrvale kalduma. Vaata seda hõbe paperi.
prügikasti kuningas tahab teda ära röövida. Või nii, mis ma nüüd siis tegema pean? Me peame teda kaitsma. Hea küll, kaitseme. No, härra Keefi, teie väga õnnis olema, aga meie mitte midagi saama parata, mis on prügikasti sünni. Mis kord juba prügikasti on visatud, siis et välja mitte tohtima tulla. Ärge rääkige sellist juttu. Mitte kedagi ei tohi vägisi prügikasti sundida. Räägi hõbepabe, kuidas sa sinna üldse sattusid? Kas sa tunned selline šokolaadi nagu nurg? Selline pruun ja laie pöördega. Natuke kassi näoga. Mina elasin varem selle šokolaadi ümber. Meilime peaaegu et abielus. No igal juhul pruut ja peitne. Oh, see oli nii õnnelik aeg. Aga täna võeti mind šokolaadi ümbert ära. Ma veel lehvitasin talle. Mõtlesin, et kumminud küll viiakse, kui leidsin nüüd järsku prügikastis. Seal oli nii kole. See vana banaanikord tuli kohe minu juurde. Lüüd ühe munakoole trummi ja ütles, et olen nüüd Aafrikas. Keegi ei hooli minust. Ma olen nii üksik ja õnnetu. Ole sa põrmugi üksi. Mina olen ju sinu sõber. Mul on alati hõbepaberid meeldinud. Viimaletis olid kõikidel kohukestel hõbepaberid ümber. Ma sain nendega alati väga hästi läbi. Kuule, ära nüüd nutta. Ma aitan sind. Sa ei saa mind aidata. See vana banaanikord tuleb varsti tagasi. Kuule ta teelukad kaasas. Ja siis mind viiakse jälle sinna prügikasti. Tead, seal oli kaks täitsa ära näritud nätsu. Need muud kui kleepisid on mulle külmus. Ja üks vana tühi ampupasta roomas seal ringi, nagu mingi uss. Tead, miks? Me peidame seda ära. Makaroni, kus on siin meil nii hea peidukoht? Mis valge maja, see seal köögis on? Ah, see! Jah, see olema üks suur valge los. Seda hüütama külm kapiks. Sinna, sel olema puhtast jääsiinad ning lagi ning elektrivalgus sees. Sinna on kuningakojad ja kangelased viidama. Sinna ei saa mitte kedagi peita. Ei! Ei, ei! Mina tean, kuhu peita. Mamma mia! See on ju kuulus rööver, hallitanud leivadik. Tema peid mind põranda harja eest juba mitu nädalat. Mina sinna tahma! Kole asi! Ära minema siit! Ole vaitel, pole ma mingi rööver, lihtsalt vaba reis. Ma kuulsin, et te otsite peidukohta. Mina tean, kuhu peita. Tulge laua alla. Mina redutan seal juba hulk aega ja keegi ei leia mind üles. Elad seal nagu ise tahan, vaba ja õnnelik. Aga seal laua all on vist väga pime. Jaa, on küll pime. Mitte midagi ei näe. Aga mis sellest, see eest ei saa seal keegi kätte ka. Mul on seal tolmuses pesa ka kaevatud. Tasakesi kasvab hallituskiht ka selga. Varsti ei näe mind mitte keegi. Tule aga minuga hõbepabe. Laual saab meil olema muretu elu. Sealt ei koristata kunagi. Kas sa tahad laua alla peitu minna? No, ma ei tea. Kui seal laual nii pime ja tolmun on, siis pole ju väga vahet, kas ma olen prügikastis või laual. Rumal, prügikastis oled sa banaanikoore võimul. Aga laual ei käsuta siin keegi. Mina plaanisin põgenemist juba siis, kui mind veel poes koos teiste leivatükkidega kilekotis vangis hoiti. Mina ei tahtnud kunagi, et keegi mulle võid peale määriks ja siingi tükki selga laotaks, nagu oleks ma mõni hobune, kes peab raskeid koormaid vedima. Mina koormaid ei kanna, mina pole ori, mina tahan olla vaba. Ja nii, kui mind siis kilekotist välja lasti, nii ma laua alla hüppasin. Seal on vabadus. Kükitan päeval ühesabi tolmu sees. Olen läinud kõvaks nagu puutükk.
ja keegi ei kamanda ega kisu mind. No, kas tuled? Ei, laua ei ole kükitama, mina küll ei tule. Loll oled, mõtle veel järele enne kui hilja. Sõt ei saa siin keegi kätte. Katud tolmuga, matud selle alla. Mõtle, kui tore! Ei tule, ma kaon. Näe, vana mees! Mütsi sa ei tahtnud, aga tõin sulle Mati kindlalt kallis abikaasa. Mamma mia! Kas sina mitte aru saama, et mina mitte sinu abikaasa olema? Mina olema poismees! Itaalia poismees! Vaba signore! Ja mina mitte tahtma, et koleraid kindlaid! Sina jäid ma mind rahule! Jaa, ma tean küll, et sa mind armastad, aga sa oled ikkagi nii kallis, et sa mulle seda iga päev ütled. Pane kindad kätte, mis sa eputad. On küll siin üks kõrgenud auk, aga kes see siin kodus ikka vahib? Pane kätte! Minul ei ole ma küll! Minul on ma pana! Mida? Kas sul on tõesti ikka veel küll? Kindad on ju küll head soed, täitsa uhutud kohe. Kas sina mitte aru saama, et minul mitte külm olema? Sina jääd ma mind rahule! No kui sul on külm, siis ma otsin sulle veel. Ei, mina mõnen ma hulluks! Jah, täitsa hulluks! Mina ma tunnen, kuidas mina kohe hulluks makaronis muutuma. Jah, ära nüüd karju! Küll ma otsin sulle midagi, kasuka või mõne muu sooja asja. Kannata, ma pole ka enam noor. Oota natik aega, siis saad sooja. Ei, mina minema täiesti hulluks. Jah, mina lähen otse kohe hulluks. Jah, ma ka tunnen, kuidas ma hulluks lähen. Oppi, oppi nad tulevad! Mamma mia, keda mina nägema? See ei ole minu vana sõber tomati ketsu! Noorele keepi, tema olema tomati ketsu! Tema olema ka Itaalias pärit! Tema olema minuga koos siin laual! Nii kaua oli tema tühjaks saama ja prügikasti kolima! Vaata, vana sõber, mida see muusi vana võid minuga teha taha! Ta mulle supi poti pähe panna ja paja hindad kätte panna! Siis mina ju välja nägema nagu Kuhvikon! Tule minu juurde, vana sõber! Ei tule siin, nii et ära tule käperdama! Mida? Sa lükkad vana sõbra eemale! Kas sinust enam tilkagi tomati ketsupit pole jäänud? Mitte tilkagi ja ära kutsu mind ketsupiks! Minu nimi on Gorilla ja mina olen tema kõrguse Aafrika kuninga! Tarzan esimese Mis sa sina oled? Sina oled nagu pudel! Aafrikas sai minust ka Gorilla, kas võikad, nuuden ja nüüd jutu lõpp, mida ma pean tegema, kuningas? Oota, mu gorillake, proovin alguses heaga. Hõbelabe, kas sa tuled koju Aafrikasse? Ei, mina ei taha elada prügikastis. Ja sa ei peagi sinna minema, ole mureta! Kes saab seda prillit tülitada, peab kõigepealt võitlema minuga. Sina, hapubi, kossi ees! Muidu ma torkan sulle augu sisse ja see jookseb keetilist tühjaks, nagu lõpkine kruus. Näita talle, Gorilla, kuidas meil Aafrikas võideldakse! Kuule, Merko! Mina! Olema nüüd kohtunik! Mina sulle pöjad pidama, aga sina ette vaatama! Tomati ketsup olema nagu toores kartu! Jah, sama tule nagu toores kartu! Sina ei saa mitte midagi teha! Kuule, keetri poiss, aga minu kappel torkab see küll minust augud sisse! Neli augu, kõik kerast üksteise kõrval! Pärast on tore vaadata, kuidas sa sinina tühjaks jookse! Mina sind ei karda! Tühi pudel niisugune! Kohe näed, mida keefi roskab! Ole hästi, mida sa oskad! Liugu lasta! Mina võisin jälle kappi kas usata! Oppi! Oppi, kuidas keefile torkatakse auk sisse! Mis auk? Kes torkab? Mina torkan ja torkan sulle ka pols, kui sa eemale ei hoia! Torkin sauke täis ja teen sust
sinna väikesteks hõbekaheri tükkideks ja loobin laiali. Lasis imetamiselt tolmumee sisse, elagu seal tolmukotis, kui Aafrika tal ei kõlba. Kui sa teda kohe vabaks ei lase, tulen ma sinu Aafrikasse, keeran selle kummuli ja pääsan hõbepaberi ikkagi. Tule, tule, aga tule, julge poiss. Litsume su seal laiaks ja pressime tühjaks. Ja keeltil pool on nagu niiduse jõhi. Minu ustavate krokodillide on saa sees hea ujuda. Tule, tule, aga tule, kui julged. Ei, kallis keepi, ära sina küll Aafrikasse tule. Unusta mind, minu saatus on kord selline kurv. Mitte kunagi, mitte ükski keefi ei jäta kunagi kaitsetud neid hätta. Banaani kool, ma tulen! Tule, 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 kui julged vaata, kuidas kuningas taas on hüppab ja tee järele ühe hüppega prügikasti. Mamma mia, mis see meil olema? Suur nagu rässel! See ei ole nagu rässel! Appi, appi, aidake mind, siin on nii kuum, ma olen põlega! Ma päästan su! Suur tänu, mul kui käisesingi tagumisest otsa. Jah, vanam on seal röstriks. Aga kust see jurakas järsku välja ilmus? Mida teie siin teete? Vere naine, te ei tohi hõbepaberit ära visata. Mida? Millist hõbepaberit? Seda seal. Armas aeg, kes siis ometi nii ilusa hõbepaberi prügikasti pani? See pidi küll päris pime inimene olema. Ei, hõbepaberit tuleb alati alles hoida. Neist saab ju igasuguseid asju mõistetada. Pool kilo vorsti. Päris meelest oli läinud. Ma käisin veel poes. Ostin vorsti ja keefirit. Viin nad kohe külmkappi tagasi. Külmkappi? Kas sinna valgesse lossi? Jaa! Te ei olnud selle koha auga ära teeninud. Ei tea, kas tasub mind sinna panna. Mulle meeldis siin toas ka päris hästi. Sai kuidagi koduseks ja armsaks. Mulle siuke suure kappi elu ei meeldi. Las keepi, läheb üksinda sinna külmkappi. Või mis selle suure maja nimi oligi? Ei, see pole võimalik. Kui vorst külmkappi läheb, jääb mis taga siis juhtub. Ta hakkab haisema, läheb hallitama. Ühesõnaga, muutun justuks, jah? Just. Ei, siis pole midagi parata. Siis ma lähen sinna külmkappi külm. Juustuks mina muutuda ei taha. See on üks kõige hullem asi, mis ühe vorstiga juhtuda võib. Hea küll, tulge nüüd vorstekeepid. Tšiao! Head aega! Meil siis on käis uus reis. Võib-olla näeme veel kunagi. Jumalaga keepid!